12 de Maio, Oxford fahe sentru ba embaixadores iha Europa atu halibur malu ho komunidade timoroan sira hodi hakat ba eleisaun antesipada. Embaixadór Béljika, Itália, Suisa, no mós embaixadór Reinu Unidu, hodi deside futuru Timor-Leste ba oin. Sente ksolok tebes haree timoroan tomak ne'ebé ke hela iha rai dook, maibé sira hatene sira-nia direitu polítiku, i ha'u haree katak timoroan barak maka ohin dadeer-saan ne'e mai iha ne'e vota. Ita hein katak sira bele fó kontribuisaun boot liuhusi sira-nia votu para ke bele kria kondisaun di'ak iha Timor-Leste, para ke ita bele dudu dezenvolvimentu ba oin. Hosi Bruxelas, ami to'o iha Londres horikalan, i ohin ami mai vota iha Oxford. Ha'u kontente la halimar, tanba haree timoroan iha Oxford, barak tebes mak mai ezerse sira-nia direitu de votu. I ita haree husi partisipasaun ne'e aas tebes. Hanesan timoroan ita sente orgullu, mezmu ke sira hela iha rai dook, mas sira-nia konsiénsia ba Timor ne'e forte tebes. Sira-nia preokupasaun ba destinu rai ne'e mós boot tebes. Tanba ne'e maka ami to'o iha ne'e, bainhira ami haree maluk timoroan sira nakonu tebetebes iha sentru votasaun ne'e, ami sente kontente i orgullu. Hakarak ka lakohi nu'udar sidadaun, devér para mai partisipa eleisaun antesipada. Ita to'o dadeer behen dudu malu ne'e. Nia rezultadu mak iha laran ne'e. Orsida sai mai maka halai oinsá mós Timor nian, halai oinsá mós Timor nian. Ba karuk ka, ba loos ka, ba klaran ka, ba leten, Timor nian hotu. Ne'ebé ohin ne'e, iha Inglaterra ne'e ita tenke ko'alia liafuan ida de'it, Timor mak sei manán. Ya. Ita selebra kualkér vitória. Ida-ne'e de'it mak atu dehan. Ita sei fahe malu hakmatek, hakuak malu nafatin. Aban ida seidauk hadeer ba servisu, fanu malu nafatin. Ita sei fanu malu nafatin. Iha sentru votasaun Oxford, ho totál votantes ne'ebé mai vota 898, maioria Fretilin ho totál 545, no tuir kedas ho AMP 312.